বিয়া পতা। ছোৱালীজনীক আমি পঢ়াইছিলোঁ। Kumríksudung silok Pasong channel topé. Odokké silo dung ngo Jorhat Koliang dolu dopé gídung. Longko ghotona dém nolu khobor kém patépé, odokké supak sin Runjun ké ukum dopé gídung, odokké supak sin kaiké lagi lajjo ko luposi, odokké supak sin kaiko topé kumríksupor. Odokké supak kai, case kit kapé idung? Ajang ngolpak kinurung. Supak TMPK songgothone appí daitto ém labidung, khobor ém sin lupam dangai. Khobor dém solo pamada. Ngo supak méduna ngo phone gel khobor dém langkuku. Ajole dégampé phone pamna mésung. Odokké supak sin nolu gutei ngoluk Mising réngame oyam maldung. Gíkumsunam légangé supak sin okkom ajjoko kinné? Appíng ngo Okhom sok appíng YouTuber ém logote Okhom sok appíng raijém ngo kumpasun ludung. Aru ngom koné dok nyay légangé ngom appíng gídum sutei. Aru ngom bohut sohai korise ngom. Ngom aru gídum sudung, appíng tatdung, khobor ém ladung. Édémípé appíng amim sin kinmodung. Odok légapé bulum sin bohut bohut dhonyobad. Aru lagidak. Oyam ai. Aru lagidak. Mane aru joj jom lagidak. Édílopé nyay pamai ji, édílopé ngo lagitil aru okaipé gípam namodung mane. Agom kori sém méla mangam lama dopé. Mane kam kídídé mane jitu bulu dugla duné, ngolu mane so girop gípídung. Ngo jitu kam kídídé bulu dugla dung, kam kídídé aipé aso aso dung mane. Postmortem report dé pak aipé slow dung. Méngkam méngkam dé mane ibimang mane. Noluk méngkam méngkam dé bimang mane. Ngolu gígel ka tannam mor mote. Aru ngolu jitu kanamor mote jitu hobo lagisile case-to imanke agbarhi jowa nai. So, no okkom nam gídun édém? Odok légangé kinné kinmam sin tatko sudung. Kapé légang idik deri dun postmortem report. Report dém panggon mílo appíng somaj sin kapi pénam man lubiyépé. Édé ngom lomgamíl lagidungai. Report dém édílopé biyeji édém ni ngo tokal dung. Mane bulu jitu niki bulu duk mane ngolu gígel karung mane né tanié aru kai bulu aipé mane médír mésol okkail dung. Supé mane oinu lukam polu mílo, oinu tani koloya mílo, oinu jati koloya mílo, sédduko letla dupé mangai, deril dupé mangai. Aru bulum jitu gídum supénamé, gutei raije gídum sul dupénamé su ngolu bhokti dém bil dupé, energy dém bil dupénamé, bulum kadum supénamé. Édém bilang sé Runjun ké rasém appíngé kadum sukapé mane gílamanggom phone ko tatgela buluk homoissa dém jate nolu share gela YouTube lo mélík gel viral líktok mane. Jate বেলেগ ছোৱালীৰ লগত এনেকে হ'ব নালাগে মানে। Édém bulum, édé odok légang bík jitu Runjun Doley légang na gutei অসমৰ যিমান ছোৱালী আছে buluk légang pak যুঁজি আছে। So édém bilang mane appíngé gídum sugel aíké aíké bíro bírmé légang pak idé agom sé mane ngolu gíbat bomna gípénamé. Okom sok case sémpé sékkolopé sin ipé lagimang, sékké sin sémpé homoissa gíap lagimang. Odok légapé ngom appíngé koné sok édílopé nyay pamai ji, édílopé ngom sohai lang émna ngo kumpal. Bibostha ko mopipénamé. Appíngé gídum suyépé, médírpé lagimang, kíngísul dulang, odokké jitu nolu ngolum kísunam agom kídídém ménggapla dunggela yampak darop bomtobong. Mising réngam kumríksudung. Jitu mane ghotona mane ngoluk Mising somaj eta ghotona ghoti kane. Sé ngoluk mane kangkin dangai ngoluk pago. Agot do idu bulu ngoluk gígí sadai. Or kolo konore bulu ngolum jikunu sohai ragana. Pidop longko tatpa suto mane édém pikang émna. Odokké ngolu tatbek lapak mane gílama pil dungai. Kintu silo time homoi dém pato, émpidom ukum sém tatkang kapala ko gínné. Odokké su appíng agom dém tatdu je jitu mane jeneke ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, তাৰে ব্যৱস্থা édémpé supak bulu nyay dém pamada, aru bulu supak sokol koriya okole lagi ase, supago réngamé édíkopak tatdu je édíko gídum sunné kamang. Gotike ngo appíng kumríksudung, kumpasudu je, jate buluk ngasod dém appíng kadum supa lage, jate ngoluk somaj sé aru jitu ghotona ghoti kane, sémpin ghotona pisoloi aru ghotib nalage. Édé kai bulu eneka ngasodduné kanggela ngolu aipé médír panam pidung, ngolupak médírdung. Aru konédé eneka aidagané ngolum tu dada dada émna bulu janggo méndagai. Aru ngolu sokkom iyen, ngolupak ukum ajang motoda, aru ngolupak gémpé gílama. Gotike silo potokke gíné tatkarung, aru tatbeksung, apam tatto. Aru su report jitu mane ki post mortem report dé pago deri dung émdang mane. Jitu post mortem report dém সোনকালে পাবগৈ লাগে। কিন্তু bulum ludak যে 1.5 মাহ, এমাহৰ পাছতে পাবগৈ émna. ইমান তো দেৰি হ'ব নালাগে। গতিকে আশা কৰোঁ appíng raije aru aoké aomé kam kinmapé appíng gídum sugela appíng সহায় pa lagitak. So, jitu mane ngolu সমাজ মানে এনেকে হৈ থাকিলে নহ'ব ন। গতিকে সকলোৱে সহযোগিতাৰে কামটো কৰি যাব লাগে। Aru jate édé kai buluk jitu ngasoddé mane, ngasoddé jitu ন্যায় পাব লাগে, ন্যায় dém biladopé appíngé gídum sula. Aru mulu gelang supago.